ulamele Mquma ohlala next to Mapistani. Le lidaba laqala ngo-2011. Ululamile umntana wam ongasekhoyo ngokuyonela Sgwili wamenza pregnant at the age of 14. Xa ndizama uya emapoliseni lathi ipolisa laseside B ngelo xesha lathi mandibe negqwetha ndabe ngenaligqwetha. Uye wazalwa umntana onguyanela akamazi ulamile. Uye wasweleka uyonela wamehlukunyezwe nguLulamile Mquma. Into enzekileyo uthe uyonela wamesawugula ulale KTH uLulamile wasuka ne-information esibhedlela wazosithi ekuhlaleni. Emveni koko ndavula ikheyisi wabetha kwaloyanela ungumntana wakhe angazange ikheyisi yokuqala leyo yalahleka. Ikheyisi yesibini wayosibethela indlu kukii-first eziyi-5. Umnikazi walaa kheyisi umcuphi walaa kheyisi uMasiza zange ndambone emehlweni am. Lena ikheyisi esize kuyo ngoku yesithathu waphinda wawubetha again indlu yam yakreka ifestile esivalele ngaphakathi. Usoloko endigrogrisa ngoba laa ndlu yam uza kuyitshisa. Le nto yaqala ngo-2011. Ndine-protection order angazange ayokuLulamile Mquma ke zayena sezathini i-protection orders zethu zimbini. Laa mntana mfota phaya uDuduzile uThandile Sigaba mna ndizokhunjulwa Sgwili. So sine-protection orders ezimbini phaa endlini. Xa ndingekho uyasebenza phi xa ekhona yena iyasebenza kum. Nge-7 ngokufutshane nge-7 kaMatshi ndandibona ndikubhayibhile umali ndandiyobhala ecaweni. uLulamile washiyeka ephinde senza laa nto asoloko eyenza esifowunela umntu uCentane ongutshomi wakhe esithi into ehlile apha ekuhlaleni uMadlamini uswelekile besimbeka namhlanje eleke besenza into ke kuba yintsini eleke besenza into kuba yintsini esitratweni sam abamelwana beva akho mntu uvayo sancama ke ngoku nasaba ne-recordings akho nto angayithethi kweza recordings endithuba kuthiwa kandazi nto endihlale phaa bandindiqhegwaza nelidala kandazi bandifuna ntonto mandihambe ndimaXhoseni. Abantwana bam baphumi phandle abadlala esitratweni ngoba umama wakhe xa ebabona uthi nantsi le minqulu. Umntana wam omncinci una-6 umzukulwana wam xa evele esikolweni funeka ndiphume ndimlinde etransportini ngoba uza xa embona athi ncinci kuye. Ndiphila obu bomi kusukela ngo-2011. uLulamile ngokuye wanento entsha senzela yona amane esiba lo mzukulwana wam lo engazange amazi emphi imali uthi uzawuthi apha ekhothi ungumntana wakhe ndithi nothi apha kwam ngoba kaloku zange akwazi umama wakho ade abe traumatized nje abe uyasweleka kungenxalo Lulamile. Ndinaloo nto ukuhlala zange kwayihoya akho mntu uyihoyileyo. Ikheyisi yokuqala ilahlekile kwakuvule lo mntanam uThandile on behalf of yanela kubemncinci embethile bethe nonena baza kumtshisa bedibana naye esitratweni bamtshova. Ndinaloo nto yalahleka yokuqala eyesibini yalahleka. Ikheyisi yokuqala yikaMancama ekeyesibini yikaMasiza lesize ngayo namhlanje yikaSinyekane. Ndinaloo nto ke mna amapolisa aseside B umcuphi ndihamba ndiyozikhangelela zange ndababona phaa kwam. Iifesti zabhabhazela sithi ndihlala nabantwana zange kufike mntu. Nangoku ke bendike ndaya apha eThusong ndisiwe ngulitha labantu abekhona oonyalambisa apha bangathi bazithatha ezi cases kodwa kho kwamntu ebekwandifowunela mna and ke ngoku sendigqithile ndihamba nelitha labantu ngoba kho nto ndifumeneyo. Ndinecase ka-2022 uLulamile etyhilize iyadi yam yawo umcuphi walo case ndimlibele nje nguNtelezi zange yawo iyadi yam isalele ngecala namhlanje. Ndinalo ngxaki. Okay, enkosi mama. Fighters nani madoda kodwa umama uyayichaza ingxaki yakhe. Into ke ngokulele kuthi masisapoteni umama kangangoko and umama uyavela nge-27 kaMeyi. So ndiyacela kuzo zonke ii-fighters ezilapha eKhayelitsha ngala 27 ndicela siphumeleleni sibe lapha ecourt sizosapotana umama. Nani madoda aqotho sicela inkxaso naboni nisixhaseni sililweni oludala. Andiyazi noba ufuna uthetha ke tata wamadoda aqotho. I know, Steve.